warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1. Saya Fira Amalia sebagai apoteker Dan saya Salma Samratullah ada sebagai pasien. Di sini kami ingin mensimulasikan suatu medikasi batuk pada anak. Selamat menyaksikan. Selamat siang Mbak, perkenalkan nama saya Fira Amalia, apoteker yang sedang berjaga di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu? Iya mas, saya mau beli obat batuk yang baru pakai. Kira-kira obat batuknya untuk ibu sendiri atau untuk anak ibu? Buat anak saya beli. Oh gitu. Kira-kira umur anaknya berapa ya kalau boleh tahu? Tahun ini sih 5 tahun. Oh, batuknya itu sudah berapa lama? Udah 3 hari yang lalu. Oh, sudah 3 hari. Kira-kira batuknya itu batuk berdahak atau batuk kering? Batuk berdahak enggak, cuman kan anaknya yang masih kecil ya mbak, jadi nggak bisa ngeluarin dahaknya. Kira-kira ibu tahu nggak ya penyebab anak ibu batuk? Biasa mbak, anak kecil jajannya sembarangan. Oh gitu. Kira-kira anak ibu memiliki riwayat alergi obat? Oh gitu. Nah, sebentar ya Mbak, akan saya ambil obat. Baik Ibu, terima kasih sudah menunggu. Ini obat yang saya rekomendasikan, Anaconidin OBH. Ini sirup ya Ibu, ini bisa untuk mengobati demam, batuk, dan pileknya ya Ibu. Ini diminumnya sesudah makan, 3 kali sehari 1 sendok takar ya Ibu. Sendok takarnya ada di dalam. Ini ya Ibu, 1 sendok takar ya Bu. Ya, sampai batas ini ya Bu. Ya. Apakah Ibu sudah cukup paham dengan penggunaan obat yang saya jelaskan? Maaf Ibu, boleh Ibu ulangi kembali tentang penggunaan obat ini? Iya bisa mbak. Ini diminumnya sesudah makan 3 kali sehari 1 sendok takar yang ada di sini. Baik Ibu, jika dalam 3 hari demam, pilek, dan batuknya belum membaik, maka disarankan untuk konsultasi ke dokter ya Ibu. Untuk membantu proses penyembuhan anak Ibu, makan anak ibunya tolong dijaga ya Bu. Seperti esnya itu dikurangi dulu, terus jajan-jajanan yang berminyaknya itu dikurangi dulu ya Ibu. Baik Ibu, apakah di rumah Ibu ada kotak obat? Ada mbak. Oh gitu. Baik, ini bisa disimpan di kotak obat ya Ibu, misalkan jauh dari anak Ibu. Oke mbak. Ini harganya berapa ya mbak? Kalau ini harganya 16.000 Ibu. Oh iya, boleh deh. Ada yang bisa saya bantu lagi? Cukup. Oh gitu, baik. Selamat kasih ya Ibu. Ya. Terima kasih. Semoga sembuh. Sekian video sosmedikasi dari kelompok kami. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan komen.